Siyo na to lang tayo. Siyo na to lang tayo. Jalo. Alakon. Oras. Isa mo ba ako, Sol? Oras. Jadi sama Nina. Nadisok kami nuay. Bona ni hasuhuton. Pinopar ni na tua namion o puanto doho salut akan na markahamaranggi. Nongro na tinggal di dua ton songni nang narosian akal dua pangaratuan. Laho patuluson ulaw sarumatua ni na tua namion. Atong adorang samanotor hami amang namaro nami. Jolo bajdamang majolo, alu-aluhum majolo, tua matta di bata. Gabe jalahoras, las ihutom ma, amang namaro nami. Tu raja situn na toro. Mau lihat ma, nung dia lolo ko beto matay beda doho to kadaja to ritual na lolo. Asa manupa caru na akacaharane kopu dumobi ma amatta di bata di lonton. Atong maramula do gabe, maramula horas. Baik damang majolo, godang mulai. Baik. Dati mak nung di kopi kodang mulai marmula mana ultima berlinggan saluk nak kapinopper ni na dua na wakulang yamin atong asal dia magabi dia mahoras maaf buang kami muratan stokin badamang majolo godang sobay jadi mau sobay hita ses belok tukanat doy mana butida ada tangan tetap di atas ni aja sejajar do bohi ulang tau tangan di hadapannya marputar tulu hali samula sia muda tong di tempat dapat temak godang sopi ya benar tema amang nung di kobe godang sobat tu amat tadi bata nang tu situ na torobis dia mati tu matinang ya mat tadi bata sau na sinangkapan dapot na duluan atong asal dia gabe lihat horas dia kabatamotan
nang dia kasuya kacita-cita ni pinopan ni Opu atau Dolion. Na tinggal di bawah napasogi ng ipangaratuan. Dapat terdamang ma, kodang liat liati. Mga liat na. tema nung maribe kobe godang liat-liati. Liat mapanggabian. Liat maparhurasan. Dia kasalut na pinoper ni o Puerto de Leon. Dia kana marangki suang songonima nang akana mariboto na marbere to katiki tiki na mayo. Ato nga sana musikop amang parmusik nami. Pasko namang ma asa masisabi-sabi ya jolo. Akka pinoper ni o Puerto de Leon. Dia kana marangki nang akana mariboto. Dapat to damang ma godang sabi-sabi. Somos Taburari, somos Taburari, somos Taburari.
akan marhamarakke ate. Salpu makanang salpu sa jupang ama akara taliori. Dabo ha sa daon marhite pasu-pasu ni amatta di mata di hita sa luhuna. Atong asa marempas do hami jolo akan maanggut baru nami dapat sa biya dan nama tikitu mo na baru na pos maroham. Jolo salpu jo ha sa utoro chori jo kay boto mo kula-hulamon. Tikin na tu baru nami do pere nami pasaton nami do tu hamuna. Atong bedamang jo godang ebasi asa marempas jolo. tema nunga maribas be pona hasutunak kana na mahamaranggi nunga masisiukan gabi masaruh na taruh na kapinok parin na tuon atong apara sidoli sok kita na marhamaranggi lubi makamuna no akka ama na marhamaranggi asaw pasatami tuamu ati adong do penuang nanang kabkar ko beron nami do sono ni namu kan pertikenon tuhamuna akka na marhamaranggi adorang so tu boruta pargot sinami ala nang manotor lo hangul sa dison pawa dinang sormatuan yon abakon jadi baik damang maju godang na napobarto si nagirang-girang ibain ala na nung sormatu abakon
Doli. Lian tiki partikia tu kami imasongon di pertua ni na dua na yon. Pur siap bulan donon nami madok muliate do kami di hamuna salu na kaulo nami di tonga-tonga ni ulat tersadarion songani behata na boy terpasat tawi si jalo tangkalat sera muliate ipasat tawi mse tu hala amang uda. Jadi muliate ma tua burak kasuk nami ng protokol memang rohani son parmati layon memang bolo dagingin yan roha oleh Panginoon Tuhan siyang dia ma pilihan hasaraw di bagasak kita na bulong ng jelente jadi songmi hami marsob basongmi pehami dakpola haruan nga bayima siron nami tuamga dak suda pudung nape susakot balia dak suda uhum nape susadia ini suronan Arong dobe Arong kope. Arong kope. arong dobe Tapi Peo. ako kaburi. Ido. gabi mau horas jadi songono matawan nate asa haru kok jadi amang promosi nami sama dokter juga kami baik kamu juga udah mulai samar mula gabi marmula horas dapat ton promosi nami lihat ma dihamu permusik nami nung ngadewek kamu be gudang mulai sunari be amang permusik nami asa borhak johami na law manok hula nami salu na dapat ton musina na hobartisi Ido.
tema di permusik nami. Jadi songoni maya di ula-ula nami. Tu songoni penak kidalan nami romar sobat wau tujulumuna raja ni ula-ula nami saluhuna lasmar rohamuna martangyang nagomos samu akka ula-ula nami tujulun narion asa martabata di hami akka pasariat tujulun narion lamu tuloma nama kepajalahan na lawo boy silulun nami tujulun narion nyon akka bere mono saluhuna sibur magodangon malo-malo di farsikolan na tuari marso asa darong na lawo dengan benon na maradupok kamu salu na katulang na tungsongoni pihata na buitar pa sa tao siyan buru muna mauliate Maulate ina mahata mo namang buru. ina ma arong dobe nga debay Ina baribaku masama. dobe baribaku arong dobe ina ma sedahata Iya. Oh. Nah, dos maroha. Jadi maulate mari hamu raja ni buru nami. Tadama tutuhu amaka anak ni raja ni amang buru nami nabur cuma roha jala si botu adat. Di ulor sorma tuani si matua monon. Akka tulang monon akka bere nami. Roro hamu mandapoto kami marsoba mararupun hula-hula muna. Dan pulau olah marsoba di baik kamu alai do mardoa tinggi situ suara marbunga-bunga do nang tangan nami. Nungantung las roha nami akka raja ni amang buru. Bisa lehu nanang pinasa muna tu hami. Atong martang yang ma atutung hami itu amata dewata. Tujuluan ni arion di budi dina tua-tua ton asa di pasu-pasu Tuhan mani hamu saluhuna akagabe na niula sinur nang akapahapahan muna tujuluan ni arion itu pasti rohani debata manang ahape na niula ni tangan muna lam tuganda na may tujuluan ni arion dapotan pasu-pasu hamuna bere nami ibur magodang di bagasan ay pason tubisu na tumalona tubuhan anak na so tubuhan anak tubuhan buru naso tubuhan buru asa martaba-taba silas ni roha tutoro ni pinoparni na tuatuhon wala tema di hamuna asa tujulon narion di pasu-pasu Tuhan mahamuna saluh na raja namang burnami nuay pe amang buru nung aroha mo mandapot kami nang roman nuay kami mandapotok kamu amang parmusin nami asa joroha asa rojo kami lao mamasuk-masuk akka do mamohol pamuron nami bere nami saluh na Pedama majo musik naho bartusi.
Amor tema buru dah. Nunggu uli roh muna kana mamuru. Akabere maula tema. Jadi sangonon asa sebelum sa perjabaran kobenot taruison godang perpudi ima maju turun langkah tujolo mundur turun langkah tujuh tu balakang dah sudah marpungu sudah hasil tu boru bere turun langkah tujolo maju mundur turun langkah tujolo asal jalan godang dah Godang sadani roh hamu ima. godang sadani roh deh asal dabo akan jupang dosi roh atau tiki namang ihut Gabi. oke Gabi oros. boleh ate amang parmusi Gabi bang. Baik Maidena baringin sa batonga. Baik. Semangat dah, unang-unang nasa semangat dah. Ano ba berbudi? Down the way, down the way. Down the way. Down the way, down. Down the way to kita. Saya berdua. Sada. Dua. Tolu. Mundur. Maju. Mundur. Maju. Oke. Selai. Mundur. Maju. Oke. Oke. Ngabe. Jadi imadah anggo tunyan nang duga jangat yang arap roh hakui. Alai tau lema ngas bues be songon. Jadi songon mak atau orang sohop tahami godang di sonuai godang jabar tebaran persiap kiam tu son buam tu son upasut Do. ulu pasut buat son. Ayo kalau jadi baru sok kamu son. Oke. Jadi nama calon no di san. Pawanto. Asal di jalo pe yang kau nama lihat boy roh bono alih diutur dah berkeliling. Oke. Baru bok kamu mau tu son si jalo tanggal sada si padiangan dohot baru ni opat tu sebenar cahat kena marhamaranggi dah baru si jalo tanggal sada me tu akabor na marhamaranggi sian opat ton na di sono ha. Si Nabi itu, Si Nabi itu mana mabagi tu kapariban dah sudah dah. Lema tu si Nabi itu. Tanggal sada rukung. Lema langsung makan ilihat tu si Nabi itu. Asa horas sa luna. O magalang na doon, dohor na si Roha. Paidamang maidena. Sora la. Haleluya. Bukan, oleh ilihat ton. Beli ko na, oke. Ihuton dah, ihuton. Bakit? Bersiap-siap. Suhu pai dua. Kamu udah berhenti, udah ber. Kamu Boru beres. Bersiap-siap. Tidak ber mereka, tidak ber. Boru beres. Oke. Jadi ima parjabaran upesu dot ulu tu sudah pinok parni na tuan akan marhamaranggi hamu ima su sade sinira tiga Oke. marhamaranggi nakut dengan saudi ima jabar muna upesu dohot ulu. Ah? Iya. Ngabe mga tua. ngabe. Asik kok kan? Percabarannya ka bang? Hah? Nung sa ngasik kok bekan? Oke. Iya. Jadi Tema. song Hasahatan namara. jadi song ni merohakku. Cik nami. Dinamu hai tio binatu tabu-tabu. Baik damang mahasahatan ni dapat tusi tio-tio ni. Oke. Halo. Orang.
Ora. Ora. Oke. Musom mahita muse. Musom. Musom. Masam. Si Pabe masuk samparna. Unang magod ron. Unang maisi ba? Doko maisi pan manang maisi. Liya Portibion. Ata masuk mahita hobar tu jauh-jauh ni hasuton. Songo suhu pay dua. Baru bere ibe bere. Nami. Bolsa jungjunga Sana sila da? baru bere do to ka shopping. Sana. Do nga say na utabara. Badang ma godang pano muna. Ima godang liya. Ima godang ma. Maju. Maju ma. Maju maju. Marbaris beres. Marbaris. Tunggu. Marbaris. Ya, mau lihat mak. Di hamusuh. Nto di dok hami akahata nauli atana dengan sian hami hasuhudon. Anda peta turuhon. Ale jolo saha majo. Nata buanu nate. Jolo di basah mo nage. Gabi. Ya. Amang parmusi nami. Asa di basah tami jo. Songon ganti keranas bunga. Naboy tarpasah tami salu na tuha suhudon. Paidamang majo musik na hobar tusi. Ya. Rohamu. Isi macalo. Rohamu jalo hamuon. Aga mo jari narai. Jangan di meme. Oh, belego.
besar ni iboto nami opung wanto nong parjolo borhaton. Molo di umur niyan puji Tuhan ma nung sigudang umur be amanata holong yon. Suang-suang ni dohot par pinoparon. Alay mau ate ma dihamu sa luhut pinoparna anggiat ma marhidehon san parborhat ni amanata holong yon tusadana hamu akka yang akonna rodi pinoparna na tarlumo madieda kudison penggeng sormatu mahoeda majalo namasa di ulum anggosya perdagingon yan holong ni rohai ang terbaen so sedih alai Tuhan dona mengatur pos marham eda Tuhan mana mangaramoti saluhut pinoparni ito nong parjolo burhaton jadi tung otik sosadia natar papumuhan akaburu bere ibebere muna nakaning segudang mapinasuna soni mahatas yang hami boru muna na adong di kecamatan Sumbulon boru bere ibebere moliate sedahata ma boru bere bere. Langsung ni mulai hati ma doron nami tong tuha suhuton. Dilihat kamu tinggi di hami songon suhut pai dua silaban sekecamatan Sumbul. Langsung ni dong asaina Huta Barat dot akka boru bere saluhna. Langsung ni terbigiaro nak kaning songon shopping sian Tanjung Beringin. Selabas di dunia. Ngadisok kami saluhuna di parsaur matuaon ni na tua-tua na taholong yon. Di las ni rohanami lauro mengadopi gokomuna di bagasatikion sayang kia matutu balos ni saluhuna di lewat tua dihamu pasu-pasu dot kabina diula dohot akados ni roha tumpe songoni nahubuak kami nak kaningan songon gatini kerans bunga nahu pasahata mi tuhamuna PT ditabayak kadongan-dongan songoni dot nida tua-tua marohonon nami dang sudat pulung nang peso sakot baila dang sudat uhum nang pe siwainon nami na susadia alani sia Tanjung sayang dia di pasadaro Tuhan hading ganon dot ulini roha asa boy hita sisa dauli sisa denggan sisa da boru sisa da anak tujuluanon alani mulai hati madahon nami tuhamuna sanggia ma tuhata namanggogi pasu-pasuna tihita saluhuna songni mahata asyak kami ditabai akadongan Ulaon sormatua. Mola tema di Tuhan, mola tema nang dihita sadarion, bodo pehita marpungu, nakpe di bagasan ulaon sormatua. Jadi nahormati kami punguan ni silaban sa kecamatan Sumbul. Mola tema dihamu boy tong jojong au dohot tamu dison ima nalao mga dopi di perpostang ni bapa na tahulungo nate mola tani bodona pugu silaban boru bere ibi bere nang dihamuna suhu bolon. Mulu beren kami mulai saha tahu di hasadaun muna manang di sadota cukup terharu aku di naparjul mar telepon ho anggia ngalau bapak mo manete ilokku ala kebetulan marjaji audot akangmu ikoro hami ar Sabtu jadi di nomor telepon kita huwering sona riang bohini bapon aupe lasrak kutiki alai o maratiki na ikut diga busi mana au kolau di mana dang pai mau ba tong mahita mandok mulate jadi mulu pesakku tuhamu aupe turut berduka cita doau alana umur 2 tahun au najulu takut ada bapakku. Jadi begitu kentalau mencoba batu bapon, adong marah sera 2 tahun,
Godang do ka memori manang kisah antara bapaon doho tahu antara au doho bapaon. Jadi dihamu akanggi kuna tulu nang itok kuna dua. Dipudi ni bapaon saya tanpa di hamu ke pas-pas sudah unang adong ke perselisihan ikut parahono muna do tong kesehatan ni oma dah saling hita komunikasi di dia na hurang di dia na nalubi unang putus hubungan di pudi ni bapaon dah saya panjang umur ma nang di oma ate oma jaga kesehatan muda oma dah ikon lebih gancang di umurmu sebabon. Mungkin imajora hata sebagai penghiburan sanhami sa Medan. Silaban. Utabarat boru bere nang ibabere. Nomor 8. Dohot kami merasa berduka cita. ATP nunga saur matua. Diduka cita nami tangyang do na terpasat kami tutuata anggia mahamu saluhna pinoparni na toras taon gebe sahata sauluan namet ibur magodang na magodang pepeng lau matua diaka namar sikola gebe tupistarna tu malona diaka nong karejo nong mulon berjuma di ulon diaka nasomar kasahota dope tuhama napatuduhon sirokap ni todina dia kenang rumah tangga gabe rumah tangga situ rumahamu di dolo ni keluarga masyarakat lumuyma di adopan ni tuhata holatang yang do na terpasatan itu tuhata anggia tu tiki namangi hudi pudian ni natoras tahun gabe dapok las neroa hamu saluhuna gabe ma nani ulamu sinur na pinahamu lumobi ma di horas ni dolma. Ma tutu. Gabe dohono ma so ni do ni si tua-tua. Bitang menarui tua pun nama sumarop di dolo ni purbatua. Anak pe dihamu salut na riris. Boru petorop. Dongamuna mayatong saur matua. Ma I matutu pa 2 emes tabatua perlinggo man di Siboro. Debatado siliat tua. Sude mahita di parorop. Matutu patulu hali hami sah masulu satu botian di 300 leleng mahita saluhut na mangulu gabe jala horas silok botima nasib padi mau liate kami mengucapkan turut berduka cita do omak tua tu keluarga Silaban ase marlebes ni roham hamu saluhuna lima di parmoding ni 4 tahun jadi tu sehat nam hamu sudena da omah hami naro nasihat tajung beringin jadi dipudi-pudi ni bapak tuan marsada ni roha mahamuna ditinggal bapak tuan tu berkamu mak tene tu lam sehat namo tu jalan nari bah hatana pedek pe si dohonoku bah soni ma dohonoku mulate ma tu akai toku do edaku salu nado paribaku mulate Wah inawa arong naso terjuru betahe par rombongan terakaning Oma tua san arisata Silaban narong di kota Sumbulon dohono marhabut ni roha ala nang moru bilang-bilang lumobi ma penasehat di punguata agia tumi ma tarapun rohani omak tua na las maroham bereng ma uduran nami saluhu nani tung torop saluhu naro sia desa nawalu sia bahkan saluar ni kecamatan Subulope nunga ro nadoho do marhabut ni roha tabani doho tu abang pawanto do tu kakak molosian arisata Hopar tu akan kesibukan ni pamurota di arisan berikutnya pak di Pasikopami sosial datang sepakati dos maroh ada bang dah do matu ada di simano di Pasatami dan sos naro sian arisata Silaban narong di kota Sumbulon ima johatana nabu terpasatami di Tikyon jadi adong do perahitana sama jalang suhut di dok keningan asa manotor maju itahu mata jalang hasuhuton nate Songoni majo permusik nami asa di jalan kami jo hasuhutonon tadana rodo hami marhabo di roha baik dama majo musikna dapat to mama ano deh berpuri ma berpuri
lagi mah, udahlah suhu nami. Hubay jutami do amang mulai moding na tuyo tanggal 15 Februari 2024 na salpui. Totong do hubereng, say dan pingihamu do hami po na hasuto non. Songod dia ma, asa uli, asa jagar, dos rohani ak kahajuto bolo non. Manite ak kapaniramuya at mujay tiki na salpu sa tikyon. Apa na tikyon mo say, roha mo sa luhub na, nakuwaw tabi nuwain ko na sa diyan ng kaluwa tobe sa alay kacamata Supul, Sidikalang, Medan, Indonesia. Nakuwaw tabi at kurang na. Odo pahiyang ko na huya hubering. Alani marboras do, marparbuwe do na niulay na tiyoto di tikingoluna. Alani hami sa po na hasuton, tung maulat igurang madihamu haroramu kamang na utamok kainang raja ni Borunami Berenami. Narosyan akang tatabi, lao pajagarhon ulota margasilaban apalatikyon. Ang kiya mamamita mata de bata, dapo akan natadului, dupang natadiori, dapo dos ni roha, dia kahaulioni. Asa, totong, torok makahana, torok ang gina. Torok ng Borunang beri-beberena, puji po dyan na mata de bata, marsiti ak kabasabasan at pananang rong. Alam niya, Allah, nang Allah. kasabahan bang raja namin. Iya. Ilo, Allah, dos marohate, nung Roma na sida manda untuk kita kan? Dos maroha, ya. atong ilo. Jadi Allah. sa lima. Jadi amang asa mardala perjabarat tulong atu pasal damang madolo jabar persau perdul. Mulai godang ma ipasahat rohanami tuhamu sasude dong tubuh nami boru bere dot ibe bere naro tu baga satikyon rap mangulau kita kadang tubuh boru bere dot ibe bere di bertuat ni na tua namion selinai hudoko kami sian bonani hasuhuton mulai godang ma dihamu. Iya, betul. Dison adokku patu pahami dalam nami maka mulatihon di pertuat nina tua namion songon jabar persaut asa saut matutu aka rajani hahaduli sude aka nasitani rohanami alai molos yak kami sendiri sian monami azuhuton aka dongat tubuh ako pasautommu sude aka bapa mulai sana mengunjungi pos rohanami saat mulai sana memulai satu na mengunjungi non pertua ni na tua namion isomma ko pasatami jabar perseut mulai ade ma Gabe oras. Salam apa? Iya. Mula tema parah. Ujalo ma jabar paseuton sau manauli sau nadenggan dipudin di tua upuanto horas. Oras. Ya, terpasik kok jomang burun. Pasik paling gak jauh ikannya bangun. Iya. Udah tima abang. Nakok mahita mo sa parjolo songonido parjabaran molo sa urmatua. Raja panukum manuang di sonuang ima panapol. Ang gido dinami mon. Sian datu mangabe. Pasahat. Dampan do puta datu mangabe, doh datu guluan, dong ah. Ya, bereng mana nak karobong ata. Bagi mah. Dapat tom mamuse. Dapat tom majo muse. Tu pinopar ni puta datu bira dua, martiangomas do to 10. Tua 10 marison nuai gabe Pamultak. pangalapa, Pangalapa. lapangan. Alai do jono. Varianti. 210. Varianti. 210. Varianti. No, Ini pero cak le. 210. Ya. Ya. On nama tortornya juta niya teh, sa tortor hon juta bernamion. Hujo lu mana mah buat capar. Baik, matjolo makaroon ng jabar na, tatorhon. Badamang mo, hindi na ho partisi, baik. Hey! Misal.
saha nauli saha nadingkat diulahot sadarion tinawe mual binatu panuhatan baidamang sitio-tio las padomu ma tuha sahatan. Oras. Hujo Ya. kami mak. Tetapi dah suatu mulak kita dah. Korak di dino kita sini nabi so. Unarong dah na mulak. Kalau na minum bajo. Hujo kami mak. Tulang kami pamubus. Habeahan pasar ibu. Marsuara marah. Asa ito mo to Muhamido. Tulang pamubus nami pasaribu habiahan. Baidamang majogo dang pano monobonde. Mundur. Doswata, madohata atalau mangalia. Anota bay ke? Anota bay hudok Parjolo. Atong songonima amang baru Raja Silaban. Oh, lu tulang, apa? Dinasahat barita tuhami. Dinanong ma tua dolo anak pinubus namion. Humalapu dohami siak kutanami. Siak toba do na ideyo. Nalao mak dapotok kamu. Dibuat kami do sati nami. Asa sati madingin mon sati matogu. Dihamu na ibu dian ni bere namion. Atau memang barulas dibuat kami do eme na magludu. Asa anggia di tamiang nami atau asa dapot dihamu songon eme. Maruhak toto. Maggulung tugijang. Magpagbuwe na dinggan. Laos di bagasan ni adong do sanggang. Lapatan ni di tamiang nami. Asa husangkang mapori. Hulubang masa tua. Di pudi-pudian namang baru namion. Say tubuh atong dihamu anak namang tua. Do baru namang sang. Laos adong do silijuang di tabani. Asal lamau mak masilijuang. Loma doi soi baboy di pudian namang baru namion saya dapok nesakak niroha di pasu-pasu tua laos do baringin do hariara asa tubuh mahariara di holak kolak ni huta di pudi-pudian namang baru namion saya tubuh dihamu anak namak sangap baru namak tua si tokka do yatong panahit na hito. Asa hatan ni baringin, asa pil di madingin, horas to di matogu, dihamu akapinopang namang bog namyo. Ditapa ni hakwe pil, dokonon nami hatani nama tua. Asa pil poki, bahul-bahul do pasalongan. Pil matodimu, jomuk-jomuk ma nang akapas salongan. Paitre so tu bangido kodang mga liya pasak silua. Ise nang mga bayhatata. Mga bayhata. Ito sama atong songonom matabada sa liya anon ipasa ma eme naso magdong gudang. Dot molo gudang do sati lomoni halaki mamag joket manang napiga joket ido asatada kita na jaga rijul Ido atong namalo nami nang boha mahami si raja pasaribu nang magata magkana nang mga liati bakeni anak pinupuson dot pasa siluan nami bay musik na yamang adong do musik nami adong sada di na jolo imaba namang
ada tuh. Betul betul. Betul. Jadi songoni madihita Di dalam ditangiang nami. Nalaho si masaton nami itu hamuna. Gurangna jadi sawadi mari hamura dan anak nabi. Gabi. Ulus nagudang dari jalan datang yang nabi.
lunga rade hami jala hamuma na mga turhon di hamuak kaya nakon nami so di man lunga rupani i hasatan na Iana konna do beruna tudu. Jola ma magbaris masure. Anak do bogu. At to sonong mabay na katulang. Nang pasato tamiang mahami. Tua kapaho punamion. Baito musik na unang taglalap. Asa unang taglalap kami? Lihat tuh. Soni memang baru, ang baru na pagjolo pahokas sonon. Namang tinodohon, atang yang mahami, tuak kapinopagon, asay lusa ang mamitagondak na mano daw niyan, ang kusahelion, umalo maso, bahay maso na ibotomi. Baik musiknya maglojo ngawo Tuhan. Apa tuh? Pinta-pintanan tuh. Ujowa mawon ima bereni amang baru nami na pagjolo pa oras sonon do ibebaere Beret. buat
itulah. Amang baru. Allah itulah. Naboy tak tok dahame. Pete tu nabak budi iyan non. Allah. Atik boha nahurang ritame. Dia kapinopang. Molo nang boha tami. Pasa tangiang. Tua kapinopang o. Ba musik nopang tu si. Jom akan tua do hono. Maju kak, maju kak. Maju, maju. Jadi songonima amang baru Raja Sila asama kira sen nadewi majo sen nazono manipus nong adong atau no kono nami atani nama tuai asal lima do tagading hawana do palu-paluna na ipasa namisi saluhut saitu hatta mamang goki pasu-pasu Madu. atau songonima amang baru asama ngagadi mamu asaro hami nalau mamohol hamu sonima badongan nami Terang. Jadi di somma hita marsoba do tulang terang. Jolo somba hami majo hamono sawelusi asau pasatami hatanami tulang dah. gabe amangku Amang permusik nami. Naik sobo nami ma tulang nami pamupus habeahan pasaribu. Na ulas rohanami di banda sida palatikyon di partuat ni opuat todolion. Atong asa tumanangi manangamat tadi bata ditanyang nina sida di hami sa luhub na pinaparna. Baik damang mazolo kodang sombay ima somba ma jahoba. Baik.
kobe di haroromuna. Perjoro nakin di pasar tamu tuhami boras pir. Pir maboki bahul-bahul pasalongan. Pir pasaluhun na to dinami ro rami. Saya jamu-jamu ma akka pacamutan. Ma tu. Namangihut di ras ni rohami tulang di pasar to tuhami ulos si toro rabu. Takku pala hubaw to pinakin atit na 30 bay gurang ni ulosi. Ala torok pinokparmos saluhun na maritang yang. Di pasu-pasu di pat amat tong warna madaina ulosi. Torok matutu pinokparnya kana pinupusmon. Anak. Doh boru. Jalan maritang yang mong. Dupang nahului hamin marhite ulos rabu na pinasahakmo. Asa torok hahana. Torok torum. Torok bebe pagkatikit na mga yun. Marhisitang yamu tubuh anak makan sa tubuh anak. Asa tubuh boru akan sa tubuh boru tang yang tulang pamupus. Imalas rohanami marhite ulos na pinasahakmi. Mangulos ibaram may dohot mangulos itodi. Di basa ato na tuan akira nami. Dohot akan na maragami dope. Marhite tangyang muhata. Ijaro tuhat tamay. Gabi o jahan na togu. Di pardalan ni ngoro ni na pinupusmon. Mulai sa dariyon sa hatwak katiki. Tiki na bangihud. Kung horas mahami tulang. Nga magdaloy. Ipas makratulak ko nga mga layan. Sungori pinakit tulang. Hata namin. Manang soba namin nakituhamuna. Yo katanya puta si jolo-jolo tubuhi. Dang sudah pudun na gabi palia. Tung sesudah dauhum. Nang pesi bainon niya kana pinubus di mona sa dia. Dalam mumartangi yang may tua mata di bata. Asa jumpa kami na hulului. Tiyo ay inumon namin marisang yang mo. Atong las maruham. Tangiyak ko matulang. Asa lambur juhami. Pasal hotong diri nami. Pasangapok ko. Marhite ulaw namin si Ganupari. Nadi turunnya mata perdenggan pasai. Oras matulakku na mga madalo. Hipas mahami ak kaberem napasahaton. Songoni matulang. Namangihu tulang. Ano dung sidung. Ulotos sian alamanon. Napasahaton tingana persatok kinani. Mula siya ni rak udur mahita kana kokon nami dohamu tubagas nami rajan. Isimaha podam muna. Rap dohot hamu tulang nami. Mulyati mak. Silalahi sini inaga isi salo hamu. Dakya amat salo sabangku. Ma, omma muse tu pariban nami boru. Boru pasal 1.001 boru na magata. Nah, adio. Doso kamu nombak bagi dah. Oh tu bere. Dia ma di pudian nari. Tahu ma akapangulu muna. Di pudini amang boru nang pangjolo pahorasonon. Laslo do be sitio tio. Na nanaing si inumon nami. Tami ang nami si Raja Pasar Ibu. Na magata magana sa itioma mual inumon. Ito kon na dua di inang kuwat tajau magdadekan na ibeng. Roha mo magsoba, ibay kamu dope magdongok kebeng. Las roha nami amang boru, roha ni daging nang roha ni todi. Atong dokono nami ma, asa nako kamu tudolo. Dapauta na pagana loma. Asa tua tamu tutaguan, dapauta mual natiyo. Asa tumadong taruamu tuhami akaulaulamu. Dokono nami atani na matua. Asa bago do na maghalto. Dolo do na magobian. Sehat kami na magsalo mang bogu. Tugatan na diha mo na mga liyan. So kung di ba tatake? Sarahata kami. Ala nung marolo-bolo tordi nami dohor raja tulang nami habiyahan. Baik medena marolo-bolo tordiki. Baik, pokok.
Pet hatani nama tua madon dibuat do balua inganan na tiyo. Lao si baik do toku bagas poras. Badi hami asahata do si tiyo. Hami pe madokok koras sama. Dapat to. Saya dua dulu orang. Tahu duja carata. Ijau kami mah hula-hula bola hanamak sigalingging. Tarik tomo-tomo nami mah hula-hula bola hanamak ima tulang nami sigalingging. Alani baidamang majo godang panomun-omun. Molade mahora semaka tulang nunga sahabe hamu di paguna laman nami sonari pertikiano di pasat kami ma tuhamu na tulang nami maulade mah Mauliate ma di Tuhan, mauliate manang di hawa mang baru nami silaba margana. Inaung sahat tami dia ada bidang di paguna laman muna nama rapang nama jualon selalu sangat do tua si gonggom na sinon. Ison roh kami hula-hulamu bola namak marga sigalingging terlumuwi ma doho tulang nami lubang gaul. Jadi ni narohan nami aka amang baru jolo perjolo majo di pagido kami godang nami. Oh tulang. Jadi songoni madi hamu partarias na malo. Gabi mang gabi. Parsuara panggora na tandos tulangit panggora na suko tudulok. Par musik do hamu paruning-uning partagading do hamu ang panday nami. Asa marmula na uli marmula na dengkan asa bedamang majo godang mula-mulai asa takas bedamang. Mauliate madi hamu pada nami nung adiolo hamu pengen nabi yang marmula gabi betutu marmula horas asa ni narohan nami asa debatado mulana debatado na ujungna asa do luhur damang majo tua mata na martua debata asa anggian ina mamulai sampai una mamuhai sampai na mamujungi amang boru nami marga silaban asa totong di ramoti Tuhan asa beda luhur damang ma tua mata na martua debata. Mauliate madi hamu pada nami nung adia dodo kamu beto amat tanah martua debata lasroha nami marolo podo badado to dinami asa barsopa hami to kama taraja do inata sori pada do akan lihat na lolo asa bedamang ma godang sopa itakas bedamang. Jadi mauliate ma di hamu pada nami los disomano di pasatami kapar bupir Tuhan mamang baruda kalau pe di hamu tulang nami jadi ni narohan nami hatani nama tua nama dok dibuain natano liat bapi pasu hami hula-hula marga sigalingging doho tulang nami marga lubang gaul na imbang aliat asa totong ma Tuhan nama masu-masu bedamang godang liat-liati tekas bedamang iya isom mata pasahan kamu harus pinta iya
Jalo hamu siyon. Terbarbar sama. Ya tunya hebenga. Jalo hamu hebenga. Ano mamse. Bukan lo baris. Baris. Iya, atur ke barisan, atur barisan. Ayam ada. Iya. Ayam ada. Iya, ganti panjang. Ayam ada. Iya. Ayam ada. Ayam ada. Iya. Ayam ada. Iya. Iya, agak agak iya. Ayam, sos. Iya, udur. Iya. Iya. Ayam ada. Iya, dapet. Jalo hamu. Jone. Oli. Oke, udah ditulang mak. Jadi so kami ima marhiti titang yang nami eme namar ludu. Dalata martang yang may ito amata namar tua debata. Asa marura mayatong tutoru. Asa marburung mayatong tugijang. Asa mardaka mayatong tusiamun jala marating mayatong. Tuhabirang dihamun saluhuna pinoparni amang boru nami naung saruma tuaon. Matutlah. Laos di pasat kami dihamu marhiti titang yang nami ima marhiti para buah pir. Asa dolon nami masongon hatani nama tua. Asa pirmai harata pining momomai harata tobu. Atong pirma dihamu to dimadingin. Hok mah dihamu to di matogu. Tahun di upunta debata. Hata Olah tulah. Ito namin doho lain namin sa luhuna. Sojong jok kami siat tulang muna lumbanggaul. Jala takas seboto ho ito turo sobiga behami. Gudang dohami. Alay pangarat tuat do sudi. Jemo lutung sonope.
Uti godak kami balas marohani botok kuda. Tung songoni pe boraspir natarbek kami balas marohani berdaging muna badus roha muna ditinggal holayon holanido si pangiduaku tuak kaberekku sasude. Tung adok pe boraspir songon na di dana banyak kadong at tubuh nami buru bere na adong di sebulon asa teruk dia pe ikolas marohani akahamuna pargalengan nami. Betul tuh. Ya, jalhamu Jom. Jalhamu, melucu jalhamu. Iya, sian tulang ta Luban Gaul. Iya. Jadi Maulana kami atas nama Peperes Sekretariat Subul doho diberi nami Pawanto ala kebetulan doho dolayon anggota ni Peperes doho muse beri nami Pawanto jadi di son rodo kami na patuduhon na doho kami na turut berduka cita di permoding ni layon jadi maulo pitung songonon anggaran hita do nama bain anggaran ni ito jala hita do nama jalo jadi maulo pitung songonon hatani nama tua nama dok godang dang si pujion otik dang si hataon tangyang nami tua mata namar tua debata asa asim mau tu sira tonggi mau tu gula nalaing pakomuna amang boron nami marga sila bada atas nama Peperes Jaya ma Peperes na adong di Kecamatan Sumbul. Pasaha ma idea. Ya, tomat tua. Langsung ma. Iya. Oke. Jadi tu pakatan ka ada mahira teh. Jadi songoni mah ho bapak. Umata pada ditikyon pada lumubi tu hamu namang boru nami marhitihon herani damang imalay nami opuwanto naung madua abada ditikyon ulota ulosor madua di pangulahon nami abada ditikyon yang guna makasuhuton damang do alang guna mangulahon ami ya nakonna jadi ulus si patubon nami hodak kodok kami iturmajun no kamutujola teh gabi tulang hamu maro tu aduban nami asetor marturu no kuatur iya gero tulang mak sauna namang boru olah tulang unang boharo ham bere alana pahopuro si jujunggor dang napapudi uhum ada petong do bajulo pahopui berjolo ma ugari hami si bonggor tuson Suwarto hatot tohak mutong do nga unang gabi dang salah sangkay tanong Ijulo pa, ijulo. Ito Rijolo ma, nomor 2 na. Okay? Ima pa hopo. Dungi, termangiw ma, Pawanto. Terbers. Pak Elsa. Borhama, ulos neopong tupangguari. Doa akan martino doon hambi pasahaton ulos herbang asang giya ma herbang tangannya mata di bata pasahato pasu tu pahopu pangguari doa ka babana na martino doon akabere namin narong lison nah obarto siya mang dabot ma asa torko pasahatami Lanjut.
udut itulah. Hamido ulus tunasida sarubatu akai botona. Dapat teman padene asa taruli akana ulina denggan. Asa pakka hotang-hotang tanai si boras. Boy ada hotang dewi horas. Dapat tuh. Jadi sonari sahama muse tu lain namion nomor tinidohon onom iboto bartu siapa kawan to malak kawan to wan Rade mamuse amang boru si panasrohay asal asrohay na kabar gelong kami. Maju. Kita baik. Hatton. Abing. Boras. Jadi sonoma. Dapat teman aku partu uloton asal aku pasar tami ulus si balasro. Anak-anak kalau si malau peribak kuni. Siagian di na. Oh, boruling ka doon. Siagian kabe. Dia siagian ni. Nami madalo podok pada dohoton di nami di pasar rumah tuan yang baru nami uapot yang dodo dion. Asa rumah ijuk ma padopak doho rumah gorga. Tang yang tami tua mantan nomor tua di bata. Tung tu dia pia hamu akamang baru kumang alaka. Saya tua ma totong nama masuk. Dapat toh godang napa dia nami. Iya, dapat toh. Iya. Maju.
jadi asa horbo sisapang nawalu manggaga di balian parmata mangalu-alu parbutuha mangalilit di balia dotong manggagat di bara dotong marngalu-ngalu atong tangyang nami tua mata na martua di bata go matong ememuna di bara susu ma ememuna naong di jabu songoni matang yang nami amang baru ipasatami ma tutulang nami lubang gaul asa ipasat matulang Piga penon na tarpasahat wilala buaway non akan dito Tuhan niya ada do itoy jadi ikolas ran itu kuda Madalo na. Allah tulang, Allah po. Tersengorok man ya parpiak na. Sada ma tubere nami bawa. Parsago mamay tulang ate. Parsago mamay. Tu pawanto. Tubu ni babato namanya doka tulang. Tubuna. Pawanto. Sarang. Beri mama. Ya. Sada ma tubere nami buru. Parsago kamu. Parsagoma, justru kamu itu. Ya, berganti-gantian non. Songoni nama sonari. Ya. Mungkin nggak terbatas son. Alaikum las rohamuna, las rohanami, las rohamu, jala dinggam mahamu, ditinggal layon. Anggia madus rohamuna, marburu do maranak. Asa gabila mujono akka pasu-pasu itu ada kabereda. Jadi aku nilinion asimarahani Tuhan. Anggo hami holak kata do pasu-pasu na siya Tuhan ima nalaw pasahaton na Tuhamu. Mau lihat awek kamu mah musik na namalo namin. Namalo kami umalo do aku. Salinai goro kami nami to mata na martua de bata asa gajang ma atong dihamu barita gabe gajang ma atong dihamu barita horas tu pahoni oputa de bata tarlumobi ma di hobere pawanto bigamu tulang tabak katay pawanto mau lihat do horon nami tu tuhan bere do to di hobu baru osorohan nami alai pe huti otto itadaho do kami tulang musude na do kecamatan Subolon martua maho bere asa ditinggal hon neon layon tuana di ho bere da go pudai ma aka tino do homme ima do honon nami molo adong hurang ibagas roham sian hami tulang mu marga sigalingking makurangi sahi mai sian daging muda bere da songoni ma do di buru nami do di keluarga marga silaba saluhuna songoni ma jadi di rohan nami ala kebetulan awe parakom do satonga Allah Perjolo lusan nami ma akka raja ni ula-ula taringo tihuti ni natulang nami ima eme na marludu na pinasa mo na to hami asa marludu matutu di hami panggabian marludu parhorasan di budi ni bapa nami nang sarmadon dohot boraspir asa firma tututon di nami firma boki baul-baul pasaloman firma to di nami di budian ni bapa tuon luju-luju manang dalan ni pangomoan firma tutu tulang na burju di dangolan boraspir di buan hamu dohot do akka dalan di pasu-pasu bagi do tangiang siat Tuhani marhite ulus sitoro rabu doho ulus nagajang dia di tangiang muna tulang asa gajang ma tutu barita gabe gajang ma barita horas di hami akka pinubus ni tordimon tujuan na tulang da toro si pinopar hami tulang hopar tu akka tangiang mi gabe na tangan nami di hutanang di balian mangomo par tiga horas manang akka pardalan-dalan urut tu situ lang naing Roma kami mandapoton doho may akka ringgi situ suara na binuan ni akka raja ni pariban nami maulate makka pariban say tonggi may tunggula pakyon nami at sim may tu sira di hami hasuhuton tulang na burju
Noaing nang Roma kami marsopa madaboton hamula rajani hula-hula nami laos di sima pohol hamu kami akatulang da. Mauli ate jolo hutaria sejo amang boru. Oh. Betul lang sopa nami madabotok kamu saluna las marwa di badan atau dimuna tangi aku kamu mah sagabi nelo tangan nami di budianon. Boy ujagar sanope nonai pasang apon hamu. Parmusik nami naning Roma kami madabotor rajani tulang nami ima sigaliging doho opung nami lubang kau beda mama godang sopai. Iya.
atema. Mulai petung songoni nakin. Soban yuhum nami Tuhan muna. Dalam umartangi yang mayak kerajaan nami doa kena tulang nami saluhuna. Asang giat na pinupus niya tor dimon. Pepengsa rumah tua paka kanya mangihut. Dipuri ini Opu Wanto Dolion. Atong horas mahami. Margaling muna marga silaban. Doh pere muna marga silaban na mga layan. Sipas mahamu na madalwak kat. Matutu amang boro. Atong alani. Dapat tutulang. Si Galingging. Ima si Jalo tulat. Bona. Pasahat. Iya. Pasahat. Nyo namang boro. Iya. Esok kamu dah, esok kita sudah. Coba. Iya, oke. Gabe jada horas. Dohot ay si Tio tulang dah. Gabe amang boro. Pasahat majolo muse. Tumulong to dinami do raja di hula nami son no si Galingging do lubang kaul rajai. Bay marolo polo to diki. Bay. Masih pengaruh na wahida. Iya. So saya bisa mengorot naik asayu hata hojo ditaringo dia kacap baron jadi di nama ada raja yang boro nami hatani nama tua nama dokon dolo ni simanido bagat do panatapan bae ma atong sitio laus apeho ma atong tuha sahatan iya salah dua kali horas Nyadang dapat waktu na pala. Mana lewat sikap ni dua nami Opu Wanto silaban. Ya dua na tiruo. Sorry bagi aku saluda udah nami. Molo dari kore bersama Maulana Bukan namori. Tanggal 25 November 1997. Orang ma Nadio Tonamio nomor Pemarangi, Jala Papanamio nomor Tolu, Jala Tulhalak Ibotona. Dumma Godang Nadio Tonamio dari tanggal 10 April 1976 Marhazahodam ma Nadio Tonamio mengalap boru nirajai boru si Galingging siang Hutarako. Jalan di basa-basa Tuhani tunasida tolu bawa dua boru. Anak siak kanan mengalap boru nirajai boru simurat siang huta timus babi. Jalan di basa-basa Tuhani tolu bawa dua boru. Anak si nomor 2 mengalap boru nirajai boru siregar siang huta bagan kadu. Jalan di basa-basa tunasida 2 dana boru. Anak siap pudang mengalap boru nirajai boru pasaribu siang huta sosor marini di basa-basa Tuhani tunasida sada anak sada boru. Boru siap kanan marhamulian tu anak nirajai marga nabidu siang huta kisara. Jalan di basa-basa Tuhani tunasida sada anak sada boru. Boru siap pulang mengalap boru rajai amang boru nami martabat bilana siang huta lairias. Jalan di basa-basa Tuhani tunasida 2 dan dalam bawah. Penguma sudah peparan mina tua donanion tolu anak tolu parumain boru 2 hela 2. Pahopu anak
ono, pau pugolu ono, pengumuman sudah peparanna 22 halaman. Dari tanggal 15 Februari 2024, marujungoluman na tua-tua nanyo marumur 67 tahun. Dihamu amang inan naliat inalolo, molo tumadong hutang piutang na tininggalon ni na tua-tua nanyo ujudi ngoluna radero hani peparanna lau menyelesaikan dusai tertuat ni na tua-tua nanyo. Ang yang ketawa amang inang hani peparanna ang giat siga jamumur jala hipas-hipas tujulan nanyo. Tubuhan anak mana so tubuhan anak, jala tubuhan boru mana so tubuhan boru. Songon lima jolo, songon jujur ngolu mana riwayat hidup singkat ni tua tananyon na boleh terpatupahami melihatnya. Opo pinga pangaran tu boru nami, boru jauh. Tiga panganan mo tutulang panghus nami habiahan. Nini. Tiga panganan mo tulahula bulahan namak sigaligi. Nawar balik na punta. Di ita perluas tiga panganan mo tutulang nami tulang lorobot lumbangkau. Lumbangkau. Iso. Pada langkah pertemuan ini. Tiga pangalan mo tutulang bola tulang nami si Hobi. Nama-nama lagi, nama dulu Sitoha. Sitoha. Ya, nama juga dari kamu nama dulu Sitoha. Ya. Lumban Pasaribu. Udah nama lagi Pasaribu. Pasaribu. Lumban Tobik. Ada bahasa Arab lupa tobik. Ya, nah bertu ber sudah. Oke, lupa tobik. Sigura. Kedua, terpul bahasa itu loh, dengan si Siregar, pasar ibu. Ya, tertulis. Sigura, Siregar, pasar ibu, orang saya pasar ibu. Itu ada pasar ibu saja ada nih, saja. Ah, ayo kita kerja. Nah dua mandi sudah. Siregar, Sigura, Siregar. Tiga panganan mo. Ya, masuk mga punguan nasian huriah HKBP Sumpul. Molet. Marhabut ni roha.
di akang nami keluarga besar Silaban. Akang bereng jo akang punguanmu ima punguan ni estomihi punguan lansia punguan ni estomihi punguan lansia kang upasatami tuakang las maruhama kang ngama lumbe sahi ni akangon nga hampir saminggu di padu-padu akangon. Jadi tangyang masiho ma akang dapat pasu-pasu di pudian ni akangon. Jadi songon punguata nata papungu dus ni rohata de akang songoni punguan ni estomihi las marohani akang tung sautik songoni nata pasahat tu akang las marohani akang las marohani keluarga besar Silaban asip amang Pak Wanto Silaban ng Sonya Lai ito rohami sian punguan sektor Epesus na sada si tahun untuk kita sada habot ni roha di sila ni doha roh nami martangyang mamin tutuhatta siang kia ma dipudian ni amang boron tuhipas na habuna sa luhut na dipudian ni amang boron marlas ni roha matotok kamu na tau kasangapot di tuhatta so ni natapapugo sian sektor Epesus sian dos ni rohatta di leku las marohamuna di pasu-pasu Tuhan ma so ni mah hata na jepet sian nami sian punguan sektor Epesus mau lihat tidak sudena ala diliau do dihita ditikyon arina dinggan imana songon na paborhaton amang opuan todolion hita di bagasalas ni roha do hita tikyon dison hami keluarga sude rosian punguan dongan ni eda nami Wanto ima punguan ina maranata eda do roham tong do songon na rohami rohanami dipaninggal ni amang udon. Jadi pangiduan nami punguan ina maranata dipudian ni amangon sada marohamuna tongtong. Jadi songon hita punguan maranata ida adong do dan sosta hita do patu pahoni jala tu hita doi ngadi boto ida sadia godang nai tuhat tama na mga puli rohamuna saluhuna maulate. Punguan kor agabe songon na pinalito kononi akadongan ma sa isa matutu akahata na pinasahan na tuhamu songon hata probabel manang dia pe na boy mabenu kato hamu tarapuramu na tuhata ma na majadina desoni ma malodong dia pe na pinasa ni koragama kor agabe non las marohamuna songo panggati kransbua mau lihat mak Berjabarna, kamu jabarna so, jabarna kamu no, jabar. Jabar do.
Estomihi. Estomihi. Seperti Estomihi. Bersiap-siap alumni 97 SMP Negeri Sumbul. Do alumni 98 SMA Negeri 1 Sumbul. Ijo kami dan alumni 06 ima seangkatan nilai nami si Hoben. Aisolai rohami alumni 06 Sumbul sekitarna. Tung songono peparo nami lai ima dipertuani Bapak Tahun, Ba
molo di grup songoni ma spontanitas lai unang bereng lai sian segi nominal ale gatini iluma tamele naturu dohami stambul 06 di partuani na toto je molo taringo tu bersedih denah hal na wajar ale unang selalu bersedih lai ngau mantap lai majabar honi tetap ma di jalan Tuhan. Soalnya mama se si dohonon nai matu omak nami ate naboru. Segar ma naboru berek kami. Senggia ma anu kujulan nyare kapah hukumu naboron diberkati Tuhan nang naboru lam tu cia nama. Soalnya masa turut berduka cita nami sian 06 tu keluarga na berduka cita muliate. Jadi tamarohi tamandok moliate tu amat tapardinga basai ala di leon dobe di hita hahi pason nata be hita di bagasan si taonon suang songon ima di soro dohami ima sian keluarga besar alumni SMP GNR Siabitu ima dongan ni iboto nami Mak William songon inang lain nami sinabitu pulu jadi Nabi itu, oh santai, maaf. Nabi itu, jadi songon ima, tuh songon apa yang haroron nami na parjul sehali turut berdika cita rohami ima naung parjolo di alap tuhatta amanata holongi saluhu nalumobi manang keluarga. Jadi si rohron nami, turungan nami Mak William manang Perni Silaban ala di grupi Marsiguardo hita. Jadi si rohron nami songon na somal taulahon di bunguatai adong do warna spontanitas. Jadi di sordon waeng dohot 10 sada wilayah. Nga di sobben waeng dohot nesa persirahan lubumi masan bona pasugiton. Jadi di dok nama tua tu songon dia pen pertording neon godangin na dada bola si pujion otik dada bola si ataon. Asa dohono masong padok di nama tua asa titin mati norpa godong horong ruas di rumah tungotik sudah dia penaboy terpatu pa amat tadi batama manggohi pasu-pasuna suang songoni manang di keluarga besar marabot ni Roha keluarga besar Marga Silaba Hamidison Rosian alumni SMA Negeri 98 ima apala songodongan ni itu Pak Wanto Laban jadi di itu Pak Wanto Hamidison Rosian alumni ta 98 nah turut berduka cita dohami di parlauni na tuan sisada lungun sisada lasni roa do hita molo aka hita di sada grup di sialani itu batung pe songonon parronami marboha benom ma itu ala kebetulan nagudangan di pangarat toado tung pe alani di son adong di papunguhami songon spontanitas di grup ta tung otik susadia pianon itu las maroham da itu sudah ngatar papungu sian nadi hutodo na siap pangaratoan ba saya tok ma tarapul sudah akarohani keluarga ngoleate ma wow lihat tuton asabe kamu mah godang naho partusi
Ijo kami mamuse arisan marsada narosian Medan dohot silaban donga tubuh nami ale-ale ni angginami pacio nasia Medan tu sama Dison rodo hami arisan marsada Medan ima dongan di Bapak Seleksio si apotik bersinar. Jadi di sonro dohami apara tu sude do keluarga ni kuma na dohami merasahon duka na dirasahon ni keluarga ale tumpe songonon parronami da parada dang unang pola buharoham basi donon nami terlubi songot tu inang tua ni bama say ganjang ma umur mo inang tua terlubi nuaeng nung jumolo babatuon banda poto tua ta perningkan basay saya mau inang tua lao bangajar-ajari sude akka nyon akka bang do lain ibo do ibo tuan ibon jadi songon sian kebiasaan di hari Santa biasa tabado spontanitas songon anggaran dasar di kuma nga di babunguhami na nang tasepangati na siya kita doon jala tongdo raptuhita museo batung penoso sadia nilai ni anggaranon ala nung ngayon kesempatan ta siang giat mabuhay makorotu na dinggan tu sedule keluarga besar terlumupi diak ulun namar habuk ni roha sadarion cung songoni pe hata nabuhi siak kami ima arisan marsada ba mau lihat ma hataki hata taban mau lihat rodohami ima ka anak maca ini lesia canang lai balik sio nang songoni aka anggim le itu namar pariban rodo hami dison ima nasongon di parborhan ni amang boron ala si pardoh dahai makilalahon lungun ni roha di parborhan ni amang boron jala dison le nang songon itu naboru adong do di papunguhami atar songon na mga pus ilu siyan si malolong muna ba sayanggiat matutu marhiteon sa isalpum ma tujulan niya arya kalungun ni roha naboru pe sa islam seha ma tujulan niya riyon lam di pasu-pasu tua ma sudehita ba mauliate ma mauliate arong gope kamu
dia nih. Tolong halor. Ora. Ya, mola tema diudian hari si Hobik. Bohona tulang si Hobik, dohot bonane hari si Hobik. Sabar mak. Nami si Hobik lupa teruan. Dohot bonani hari si Hobik lupa teruan. Baik ma manu mone. Gabe majalah Horas Raja Niamang Boru Silaban Honare rohami ula-ula muna bona tulang dot bona niari Raja Niamang Boru asa sekalian asa hatok songon naidok muneng lau si somma panomonowona lau si somma iliak kami eme namar ludu asa boy hatop alani Gabi mau lihat. diamu permusik nami asa iliak kami uti-uti ni akai nata bae nawang naubar tu si dapoton gabi Pirma poki baul-baul pasalawan Pirma to di mujala jomu-jomu akka parsaulian Raja Niamang Boru paritian naming rom madnaboto namang boru nami apala di bagasat tikyon Iwa kami do dalan nami lamang hidup paso-paso tua mata di bata budang na 5 alay parpiak namang boru tuluma ipiakok kami dua nai hamuma siap bona tulang Siapa tulang? Tujuan ni Arab bagian nami. So ani ulos si torok rabu. Salam tu torok nama tuang kapino permuna. Tu paon ni mata libata. Siano tujuan ni Arab. Alani amang permusik nami. Bain na upar tu si asai ijalo lagi ulos na. Oke, dapat tu. Songonima Raja Niamang Boru siap bona tulang Roma hami musi siap bona niari tong 5 Raja Niamang Boru parpiak na tong masongon sinakingan tolu Tolu teh. mabuan ulus na gajang
Asa kajang matong barita gabi barita horas tupawon ni amata di bata senot julan naraon. Ulos si torok rabu saya labu tu torok na matong akapinaparan muna tupawon ni amata di bata na martuay songonima hatasen hami marka shopping pasat. Mau lihat. Baik namang namalo. Songonima nabuhi terbaik kami Raja Nemang Boru sian hami marka shopping tuamu perkelengan nami marka silaban molo betung songoni Kami mang nasongod dia. Alay tak sudah purun na gabi palian inna. Mole pesongod dia no sobanami tuhamu kalajan nami. Tong dohatan yung pasate mador. So sudah do uhum. Atong menosong los rohami. Balas marohamuna. Manang nasongod dia pion. Dalam matang yang may tulang asaro kami marsobahamu. gabi Raja Nemang Boru. Mau lihat. Jadi sa soba ulah-ulah tanay. Apa yang siap be? Abang parbusi nabi. Asa husobahami mo to. Ulah-ulah nami on. Baik Medena di perjalanan Yesus di dalamku. tema dinalo nami. Doa studio. Pasahama mo si Pete Jo. Pasahama mo si Tumaruna. Borubere ibebere. Bona tulang. Nami. Gabi manggan. Nunga baik kamu ma asa saat tutu na uli sa nadinggan. Baik ma asa tanah laos pado untuk si Gideon.
betul. Horas, horas, horas. Hujo habi ma hula nami namar kakak Anggi Perjolo Sitohang Pasaribu Horas mau pungda. Di tamar ka shopping. Isudutnya rumah ita. Horas ma dirajai nungas hipasamu saha di pogolnya lawan nami hula-hula nami nu aing partikian di pasar tami matuhamu. Dan nami disopan naik hula-hula na marang di parsahat nami di pogolnya lawan muna. Naing mga diat nami las isimaw pasat nami sibubuan nami pagwipir do emena madludu songani makiduan nami. Gabi tulang. Songani mana malo nami. Gabi. Magodang dia sadia pangabi dia perhora satu hari na mangihutol las isima tapasahat ate na tabuan. Baik kamu mah godang naho partusi. Sebaris man. Songon hatani dejojo dokon nami lima hatani menamar lucu ni buat nami. Songon hatani sidojo madokon nami. Firma pokki baul-baul pasalongan. Firma to timuna di puden nerion. Jomu-jomu nang pasamuat gamuna para kesilaban. Matutu. Udah timah tulang, tuh kapasu-pasui. Songan ini mati, marsi proyek kita laus songan ini do dengan orang kesilaban. Siak kami songok pariban ni boru lupetobing di son. Molo tumpe holat tangan marsopan non. Menjalak kami las maruhamuate. Holo tulang. Jadi las songan ini nama horasa, songan ini dora tutina ba naeng pihak kononnya kerajaan hula-hula ma ulus sitor rabu alai padok nasi datar songonom ma tu pariban nami lupat tubing mah doh saya tu bere na tu lunai hamu mama miakon naho partusi
Songodian dalan ni sopanami mararupok kamu saluhu na hula-hula nami tulang nami tunglas marohamuna hatani na dua-dua na mandok dang sudat pulung nasako gawe balia dang sudat uhumna molo tung si benon ni tangan nami pe nasosadia atong raja ni hula-hula molo songodia pe paronami mandapotok kamu las marohamuna ke tulang na jadi songoni mari parmusik nami asaroto hami mandapotor raja hula-hula nami hula-hula nama maramarangi baik damang majo godang snau partusi. Lasmaroham Runa boru bere ibeber boru bere ibeber sahabat sudah tulang maulate mai pasatai matu hamu maulate mah di hamu marga silaban di songani mana malau nami dinahoy tiyo binay tupanduatan baik damang masih tiyo na padung matu asahatan Ijo hami mamuse hula-hula Parsiat Sinurat Siregar Pasaribu Ipasatami ma partikianotu laula nami manortor ma ula nami ula Parsiat Parjolo Sinurat napaduahon Siregar napatoluhon Pasaribu mangido hami akar raja sabar masuk ma raja ni hula-hulai maulate Hamu ma menamangido godang dalan manang hami do namangido. Masuk nami jolo ibe kami ma panomunomon nai ando di pasar tami masuk tamang baru. Iya. Parmusik nami asa di tomo-tomo hami jo hula-hula nami ima hula-hula Parsiat Sinurat Margana pada mama panomunomon nai. Dia mau raja ni ula-ula nungai pas. Hami di bogunya lama muna namar lapang namar jualon. Jalahu boto hami do di sialana imanang marujung amang boru nami
opung ni Opung Wanto Silaban. Di jauh-jauh munon nung ariri hami di sok kakahula-hula muna. Peparan diopui sila isabungan boru bere dohot hahadoli nami doa marpadan tapu bolot dohot bintang. Secara khusus sibuk barisan anggidoli nami marga sinurat. Di son di haroro nami amang boru. Mamereng di waktu hita bohamolo di haroro nami na mga liyatonan non di somma upasa tami borospir. Gabi horas tuh, gabi horas. Gabi ma tutu amang boru. Nang songoni dohot akka na pinapungo nami na marhamaranggi sikka ni borospir. Gabi tuh lah. Dohot sian akka paribang muna napapunguhon songon panupahi di parmateni amang boru naon. Iya. Alani di somma upasa dahamen non hasahatan ni borospir dohot sikka ni borospir dohot pangurupio sian akka paribang muna. Songoni ma gabi tuh lah, gabi horas. gabi majalah horas. Alani dihamuna hasuta bolon. Ano peudok ko kami hatanami hatana uli hatana ringkan. Alay mula mazohamu tu tempat muna asa upang idohami godang nami nalau mau idohon godang liat las disima hasahatan ni huti-huti ni natulang muna dot hasahatan ni sikka ni borospir nahu papungohami na maramaranggi dot boru nami bere nami ibebera nami. Maulana, baris mah ida olah boru tapi di julu, baris mah. Iya. Baris mah satu tempat, olah boru mah manomo hut marliat. Gawe pagi rumah tulang, godang na. Awang parmusik nami. Ala lauro mahami pasahaton huti-huti ni natulang ni. Parkelengon nami odohot na hupa bunguhami siya na marhamarang gido boru bere nami. Ala ni bama godang na nahopartusi. Dapat terdama. Thank you.
na tulang muna ima baraspir dohonon nami mastong son hatani na matua asa pirma poki bahul mapasalongan pirma toti muna tujulan niarion jomu ma nang dadan ni bangomongan nang soni ma do nakubasa tami nakisyak kami nakana marhamaranggi songo sika ni baraspir do na pinatuvan ya kapariba muna nakibere nami do ibebere nami molo tung songo ni pe na boy tarpatupahami tarpasa tami nakin na pinasa ni boru nami songo paddo ni nama tua ma dang ala ni na hotik uban na tinadikon uban na gudang uban na nilele molo tung pe songo ni na boy tarpatupahami sian hami na marhamarang ido akka boru bere ibebere nami tuhatama namanggohi pasu-pasuna songo ni ma hata borospir dohot sika ni borospir na boy tarpa dok kami tuhamu kerajaan ni pamoron nami dihamuna keluarga besar peparan ni Opo Wanto termasuk ma Pawanto dohot berunami siakangan pino namarhamaranggi jala torop do ibotomuna torop do kababatua do amanguda lapatan na adalah di homan sonari bulaon maloma laiku do ibotoku mengaju memimpin sude adik-adik mon ihodo kunciro sude lumobi mamuse dihamu hela doh boru hamu do na tinggal di huta ikom maloma hamu asaboy song padok nya kana matua adia pagabe natina botabuan ari muda do marsogot hamu na marhamaranggi do mareboto gabe molo olo hamu marsiba matutu sonima hata nauli hata nadengga siak kami horong niaka hula-hulam hatakon hata taban asa di sampai honaka nariko tusi Boru amang boru na basa silabang margana adison sokot tapani na udi na dingkan pasahotor na ima songon perhitian dia ka pasu-pasu ulus itoro rabu dohot ulus na kacap abang boru marhite-hite di rajatta lima ma ulus na ui tarpasahatay gabe tulang asa dohorot nabi songopat dohat di tua-tua sada hite sudi marhite rotsa bolo pe sada hubay kami sa luhut day tini abang boru bolo kami akka hula-hula muda mereka cidurat suat songoni mereka cidalahi nah waktu si kami nama miyakot udo cod dua do sada ba itu hela nabi sada hupa hopo pangguarin bolo da tuluray abang boru asada bot soko pado ada dua-dua sada si pohas sada bora kulhulan boro duk sada ado pado habuda tok kamay amang boru takadong na marcol-cola date marhitay boro da tuluray posrohan nabi patuloy may huna dengar soko dia rencana bu soko di masjidon nabi terus ratay nang ay ba hatakon dison naik pasakaton ulus sitoro rabu mahami ulus negacak asa anggiat marhite-hite na hupa sa tabi onon sa datang yang nami hula-hula na rap dohot na sida kacugutan asa gajang maumur gajang berita gawe marhitay na balo nami pasa bay majogod ang nahupar tusi asa hupa sa tabi jadi sokodi ma amang boru asa bomo masila juyang sopola di babuan
Horas maamu pinopannya mang buru namion na ditinggal di guda. Suang ini dia di pangaratuan. Bono pesongoni hatan na cepet na boy huat au kami. Di habura sa luhutda. Pinoparni amang buru namion las baro habura. Bauda te ba. Jadi suang ini ma di iboto nami opuk suatu boru. Iboto nabi bono holak kata pe huat au kami di go. Las baro ham anggia ma gajang umurmu. Hano kojulan diari asa dohoro pa songon hatani na dua-dua. Asa bagas ay di sumur godang ay di bodar saya sikat jang umur mahoy boto nabi jala si toro pinopar sehat dohot agula mau lihat mamang baru songoni mahatapan doha siang kami adong dope nang sidohonota sada mahita ima sidohon na mau lihat mamang baru ngabuel sama sinurat di pastekon kamu tu ami tiki songon hula-hula muna hami be roba sikyo tulang munas pulang majorang tekas tuwa suami imamang burnami laban sikyo na paurason re hami be nebo muna apeon nami rusada pas pasui songon nebe munai ima diaronami dan nami ma martangi yang tua kapinaparnya mang boron atau saya nasida peneluluan nasida saya tepai dewa rama ima anggo pangidon nami pulang muna si majorang jadi roh nabi ala trop doa minaron ala isadama persangguman beronami pas babi ima tubere nami si Ruji silaban cara mado popi gongkoma popi itu lah bad gudang nanaho partusi baga bad Inamarahin kita dengan to kacik-kacik kinamangihut nang roh kami marsoba Tuhan muna dalam martangi yang menomor sanggup dia papen nami tulang sopan nami Tuhan mutabani siu nami asi marohani Tuhan tang yakum tulang asa gabe na hula kami sinur pahanan nami to kacik-kacik atau otik sosa dia tuat tama masu-masu yamang Roma kami marsoba jadi kita siap kita amang permusik nami ala nung ngarobe hula nami somber kasinurat do karopongan na saluna do akapariban nami mabuan na kiningan ringki sitio soarei baik damang majolo marolo-molo todiki baik
tu boruna. Nyon boru tu beho berena. Boru roh bere. Di pudi ini amang boru nami na pahorat corot. Sa itiyo matutu ay tawamuna di julu suang-suang nang dijay. Jadi marhite-hite na marudang di baik kamu na tu kami. Ima marudang na jagar. Agya matong marhite-hite tang yang tatu punta na martua debata. Di pudi-pudi ini amang boron say jagar madihamu hasang hapon dohot hagabion. Abang boru mo lupe songoni kata nabi kata naudi nadekan. Songom bangawo sa luhut nabi na bunay las marohan ibadan las marohan itodi las dohoron nay masongon kata silip-silupan asa sahat masulu sahat tubotean sahat tu tiga ras manopi-nopi meyatok siap palibi nunga di kabuding kan ulaw ni amang boru namion leleng matok kita mangulu sahat tu parasa sahat tu panggawian uli matong akanibi atong dohoron nay masongon na bangawo sa luhut na nila munay asa bago namarhato mana dia gada di robian horas maharami na bacalo hula-hula muda tugada nama di hamuna sinadungan sikak ni namangalian mula temang boru imarahat ate tulang dos marohat ate songoni masyak kami buat kira-kira amang boru tulang masih iba atau udah malo nabi ada simpul be ulah nabi nabar hula-hula boru syak kami berkaciurat asa songoni dona tua-tua tinaho ay na tiyo di bayi tupanuhatan ay nay di bayi panggian di boras bayi makacakata pada musim gitu day asa sudah kita upar kurasa dapaton apa badol kedua di boras horas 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 hula-hula nami Siregar. Siregar. Horas Maria Muraja ni ulah nami. Nunga sa behamu di poguni alaman nami nomor sangapo. Nuang pertikyan ni pasanta mi ma tuhamona. Mula tema amang boru na basa di bagasa partikyanon nunga sa betutu kami di poguni alaman muna na marapang marjualon. Asa pangardaran ni boru anak matutu di bagasan partikyanon. Sialane adong padoin nama tua. Asa siacur mula-mula siacur mula topa pamuhulan ni tanuliat disok kami mangido dia ka godang mula-mula godang soba laos disok kami mangido dia ka godang liat laos pasahaton huti-huti ni akan atulang muna amang pandedami baik na obarsi
Di baga saperti kenona amang baru takas do berek kami ulaun sormatua. Asa gajang tiang di rumah, uga jang amat yang di sopo. Nunga gajang umur ni amang baru nami nata korasonon. Unga jang ama umur muna akan napos. Hutu ida kami di baga saperti kenon sada ni rohamuna. Sada songon dayo naik. Asa palitang mabagabi na itawatawan. Ari muna magabi tuhu saluhna. Pinoparnya amang baru nami yon. Ala tok do huida kami tok kamu masih pa ululuan. Selani amang baru dilas ni rohanami. Terlumobi di baga saperti kanu hubasa tami. Ima eme na marludu. Anggiya matutu marhiti huntang yang nami. Marludu may marurak bagas tutoro. Marbulong may tibo tugijang. Huhut tu siya birang do tu siya mun. Asa marludu di gabi. Marludu di horas terlumobi marludu dia kabang gabian do parhorasan jalamuna. Ima di sihab dia ni amang Bruno. Amang Bruno basa bedok inabatu doron nami. Asa emes tabatu ba di parbunihon na torok. Debatado silo tua luhut nama hamu di parorok. Ima hatasya kami. Ima hula-hula muna margas diregar. Hataon hatataban di hitana mahamaragi. Hubasa tua hadoli nenggolan. Gabi jalah. Nadoho doham itu tuh marhabot ni roha. Terlumobi di pariban nami. Adong dari babungu kami di son ta gatini krans bunga nami isong dohron nami acim mo tu sira jala manis mo tu gula jadi dohron nami sahalinae naturu berduka cita do kami jadi mulate mak Kontang yang nami hupato pahami ima ulos nagajang sitorok rabu asa mangaradi hamu dua manabuhi hukurai hami perjolo may tu hela do tu boru nami dohot tu bahupu nami asing nina tulunay hubasa tami tu hamu. Ini selsa. Jadi mau lihat tema di Tuhatta di son boru akabere roro kami hula-hula muna sian hula-hula persiat ima di namar bigas nang jumolo di alat Tuhatta ima alay nami sa tong-tongan di keluarga boru hela do akabere ngahubo to rohamuna alana nungarap pamu hubereng ro tujuh nami holono do pasahaton nami tu hamuna akabere ikut tukol muna rohani botokon botoron yan kana burju do hamu marda dua salilingon alai marhite ulau sadario ditangyang nami sehingga ma lam tudusna rohamuna kana marhamarangki maribo tu tujuh luanon. Satung di bekamu aci rohani botok koda asa jika jangu murut tujulanon lahu mangalele meme akan uli nadinggat tua muna song di majo sian au apa nungabe jadi mulai ate matutu di son hubasa tami imu ma ulos nagajang asa tangyang nami tua mata de bata gajang ma umur muna saluhuk na amang baru nami si torong rabu asa torong pinopar muna terlumobi di hela do iboru nami tubuhan anak mahamu nang di palumuhon di bata ima boru di hamuna tabana siala ini di baga saperti kianon asa dohono nama sungon pado ina matua herbang matangan di bata mamasu hamuna gajang ai di sumur tio ai di bodar siala ini si gajang umur mahamu saluna jala sitoro pinopar amang padename sakala ban simendenai asa ku tatakan kan ban amang. Jadi songone mang amang bor sikat jang umur hawa na baru asa adong mamuda-mudai saluh na pinoparmu
Asa doras matu adoris marah hora-hora. Peng sarmatua mahona buru torhis jaleteban di batama silas niroha. Sidaw boti hami amang buru. Upasatay pertikin tamu ata adong nang sidaw muna. Maula de ma di hamuraja ni tulang nami hula-hula nami Siregar Margana. May penaning rumah kami mandapoto kamu akar raja ni hula-hula nami. Molotung songod dia be si benon nami akar raja ni hula-hula. Tunglas marohani badan untuk dimuna hidup ina woi terbaik kami. Songod dia no dalan di sopan nami. Pokol kamu mahami akar tulang. Agiat tujuh lonon. Gabi ini dulu tangan nami sinur paparan nami. Boy mau bagasan no pasangan nami. Lau pasangan pok kamu selalu naraja ni hula-hula nami. Silo poti mami jadi hitara di meita. Wah, dihamu permusik nami. Asal raur jauh kami mandapoton hula-hula nami. Marga Siregar. Tong dapoton bajo godang namar sopai. Rajani tulang nami Siregar molotung songon kamuna tulaula nami parsiat Siregar Siregar oh Siregar do cicangna iya basa tuna sida jalohamu bonasuti de macalo ido boru bere ibe bere indo di boru Umar Sobba 10 jari-jari dada alana sibaino alailah sedorohana nami di bagasa partikianon ni hutur daka-daka mardidekan ebing-ebing rohamu Umar Sobba
marbunga-bunga tangan nami di baik kamu, marhiti-hiti siluamuna ima ringgi setua suara. Sialani amang berutang yang nami to mata di bata sigada dua turak ni pada podum. Na sada nagabe dua na pinasa muna, na dua nagabe tulup lonom. Calo omuna paso-pasuon ni amata di bata. Asa cuma di shopping mia di toron di tarabunga, tu sangkar bapori, tu lubang mana satua. Ibu-ibu rumah godang mana mek na ijolo muna. Soruma tua ma akan nama tua. Di huta pe hamutung na sojani mahua. Di pangarau tua pe hamutung na sojani marmuara. Pasu-pasuon ni amata di bata. Sialani amang berumang ihut di baik kamu dohot zuhut na jagar. Anggiak matutu disipudiannya amang baru namion. Jagar ma dia ka pangalaho, jagar dia ka tuan jolomuna tuari na mangihut. Suang songoni manang ais tio padoi nama tua do amang baru. Asa mual na tio marsaur matu tahun ajibata. Di bata ama silo tua di hamu saluhuna. Dabotan baba mual na tio mahamu jala tong ma di basu-basu amata di bata. Tuk songoni be amang baru na boy tapasatami. Hamuleton nami di bangsa partikinon. Dinarohamu marsob batu hami. Amat tadi batama nama satu selalu na pasu-pasura. Sidok boti ami amang bro. Wa amang bro. Mau lanjut lang isi puli akatulang. Gabe macolos. Amang pada nami. Asa di tahu mual latio binato manuhatan bae naik di boras. Bae tio. Padomu to hasan asa tolu hali hai madok horas. Dapat terima. Sada dua tolu horas. Jadi di hitan nama rambaran gini mah setep dulu. Tu hula-hula nami pasaribu. Hula-hula ni siap puren ne bapa namion, baik dabang ma panomon-nomon ne. Maju. Dia makara amang bogu. Hipas amang bogu raja silaban. Oh lo tulang. Rodo kami pasaribu makana pinopak nyopui mana magata nang do tulang tamagataba nang diaka hula ta ima dinanong batua dolo amang bogu nami opuanto silaban. Na manamyakon di pabohat ni amang bogu. Na pagjolo asai jalo tuan ni bana isi emunai. Laos di nama nemiakon dia kapino pagna asadabo na nilulua jupana ni jalahan. Atong ibu kami do emena olo magludu. Anggia ma nia songon emei dihamu kapino pagna mangbogo nami na olo magludu. Jalan na olo magbulung tugijang. Maruha tutoru magpagbuhay na ringgan asa kabelas ni Roha dihamu keluarga marga sileban. Las diwa kami do hagbuetir ima na huti ni akan tulang musibah tuamu asa dapot ni do ni nama tua asa pir poki baul pasalongan asa pir matong todimu comu mananga kapasalo. Las diwa kami pinggan nahot marisi ringgi sitio suara sedatangi yang dohami dia kaula-ula takula pasaribu manami akoni sudedo makani hula-hula asaho dihamu panggabe apa horasan tio dia kapasariat atau ngamang baru raja silaban molo petung songoni pak jongjong nami do disibubuan nami dakya ibo torami holit atau dungi pasatamian non asa sigada dua orang ni podok nasada gabe dua na tolu gabe onom halasom maya mangbogo atau ngasai pasatami si dua nami dohot huti ni akan tulang mon atau ngamang pagosi panggual nama lo atau ni nama tua do nama do gabir do sia dairi na puas ya nakola di bibir do tong daina di tolonan di tabona
Boydon ubat ni batuk. Jala boydo pakitian ni hata. Atong baco di hami amang. Arang-arang dewi. Asa mga liat kami. Laos pasa siluan namin. Daboto naman. Pinta-pintanan non. Siakangan dok si nomor 2 ima Payanto dok tahe Anto sebetulnya molohami hulanon nama jabang honokku dan magdia dos dohami sudah ula muda sotong ngiripu hamu alai ima iba tempatom molope magpuli-puli molotami yang nami akahula-ulamu sadado tuhamu hela nami natulu majohdok dok nami atong maglas nego amamu molopetung songonian no pagjongjong nami dok dalan niulos anon las marohamuda akale jadi PT Sosa tu ulos na herbang dihita namang tinodo pinopag ni si Raja Pasaribu adong neng mabiyak dohami mabolat sada tu hela nami ubogo nami sada tu pahop puningon pasirana so hela hamu sude alai hui ngotami atani nama tua sada do si lopa gadong dua si tio puli mono sada pe hamon no dapotan sude do dapotan ulida tapi nopang memang boru atong sada matu hela nami do tu pahop punami masuk maksiatu kita maniyo Roha dang niboto be mamita godak alai adong doha tani nama dua dang tarangison upulus meto tohon adong upasan ni nama dua tuko jom baduru zon nai botom aso pasan kami uloson dapoton tapi tanan no
Jadi songonima dihamu batu hamu alai bahamaron nami kerja nami. Pasapuluh jari-jari pasapuluh jari. Molo tu songoni pejenu yang sopan nami no tuara jai katulang. Las maruham. Molo manarita bebadamu palia semator dim tu manarita. Atong otik so apalah tahu. Udang-udang apalah pujion dalam mumartangi yang metu mata di bata. Asa dohon nami mahatapan di purina raja nami. Asa tiko main giring-gir burung lain marata-rata. Manupa masaharan sarukna wakaraja ni ulah-ulah sarukna. Mulai siya ulah-ulah persiap na kisah atong pasaribu. Say pasarutong maabatta di ba? Atong sa tasobara jadi ulah-ulah ta. Semangat kita marsobara. Mangan. Ahmed Dena. Somba maja hobar. Somba maja hobar di bata. Ayo. Ngabe? Iro. Baik. Semangat. Sobat masuk.
Talabat Jabar Guarna Tulan. Las marhamu majalo. Ay dia, jalo mu bogu, jalo bogu. Ada kya umat jalo cabang iluluan ke bogu do. Lohon. Oma tu pariban nami baru muna. Ay dia, tongma jalo oma. Boru. Isilongan musi. Ay dia mu bogu, ay magsigunut tamu, ay buano. Baru bere. Oma tu raja tabba tulang. Oh, Tabba. nyotulah di Palaban do Panataban, di Sidikalang do Sitito. Bagi kami asahatan, las tapehom mayatong ujiyo. Dari dua dulu, bolas. Mapumu ita dawanan, mabagi sa pagtawdon ng minum pita studio. Hanamin yan. Asa martangga marzojora tulang. Ay narohanami siya kanga man yan. Si bay dua tersongon ni mapangidon nami ang katulang. Oh, lot ahong baru. Ijo kami sel na ida. Si mau tuan ibu permusik nami panomon nih. Siluan nami do na terbaik kami ro lau mangurupi ulau non tung songono pe na boy puasa tami ba polan las roha muna idaw nami ba saya gecang ma umur ta tu julan narion buti ma songoni mahata siya kami para puasa tami manguse Buhadang pala pasato mo tuwa ka akamanggur ni asidul holong rohana boy ami sa disi ison di ulaon ni sorn matun ni tulang nami lasi bere kami uli dodo dengkan di ulaon ni tulang nami on ison nami sima tuan iburu sian kisaran idongane akadong tubuh nami na adong di luaton jangan ibu kami pengganti trans bunga ima to pak pribadi lepas pribadi sayang ya ma songon hatan itu tua saat mai solo saat matuwen tiga ras ngai pa saat amin nyon ima to pak pribadi lepas pribadi saya mata di batama manggogok kipas sama sudah di hamun salunnya pinopar ni tulang nami mulai sekalian nih son adong anggaran dasar sian punguan ronatio tuh ison di kami pungu anggaran dasar punguan ronatio bahita nama bahita manjalo ba lasma roham majalo di ima anggaran dasar punguan ronatio mulai lem Jadi pasama tu apa residuli? Padiangan. Jadi mula tema dia para duli nami. Napasahat tikki di hami partikian na dinggani. Alay sa tabigo si matuani boru munon ni ator sopiga do hami. Alay takasongon na ni berengmu. Molo pehurang pamilanganmu di hami. Si matuani boru. Buhabe no raja nami dang namartu isami abalagi ma diulaon na pinarsangapan di gonggom na sa Sina takasong na walulo kami nakining tuhamu na bona hasuhuton ala uma adong dua nuaing perdala di bagasa partikyanon raja nami molo hami na marpangidua pada tikyon molo pitung songonon ibere kamu perjongjong nami siang kita ma mamita mata nak perdengga basai dabo dihita na uli na denggani molo pitung songono perjongjong nami las marohan ibadata tung las marohan itu di songono perjolo sidohonon nami gabi abang buru di bagasa partikyanon takasongon na nibereng muna di perjongjong nami di tikyon molo be holan gatini karas bunga na boy terbaik kami sian si matuan boru raja nami si tokama
dang namar kulit kami, dang namar tuis, takasohon na ni bereng muno aing sohon na hudok na kening, molo tu kulit dok karaja nami, adiga sugo pe na bodo hitam, marsipaho sorosoran, molo pitung sohonon, ibere kamu perdalan nami, las marohan di badan, tung las marohan di todi, molo tung sohoni pihatan aja pe na bodo terpas hatami sia si matuan di boru. Ba las marohamuna sa luhuna terlumubi mahu lula nami sohoni mah hata nami tulang nami sido boti kami maulatnya mah urut itu pasat nami mah partikiano tuhamu amang boru nami asa pasat tamu hata na uliatan na denggan tu tulang nami on sohoni mah bangidon nami alay na partilo sa Uduran ni si Matoni Boru, baik kamu mau coba nami. Ala hica baik kamu dah. Olo. Uji ma Jehovah. Uruti hamu mamang baru. Ngatakas di botoh hamu. Par luat nadau do hami. Jadi ope paro nami, percucung nami ba las marwahamuna macalo haroro nami. Oh. Jadi songon siluana ubo kami songon hatana to tua ma udoko kami. Bagot namar halto mana niagatan ni Robian. Tung songoni pe siluana boy kuasa tami tuhamu. Saya godang ma pinasuna. Betul. Jadi asa martapuk bulung marbona sakalan. Pasat tamu mah. Yang nami na pinasa munai Tuhan yang kerajaan emang boru. Tinggi situ suara na pinasa muna Tuhan lamang urupi dulu tasadarion. Martanya mahamet mata debata asa gabi ma nandulan tangan muna mang boru di hutan nang di balian manang ahap na gabi dalan di pasarian di hamu di patung Tuhan ini di tabai tujuan nyaron akadalan di pasarian Tuhan muna bere nami lam tu bisukna ibur magorang di bagasan hahi pason dohon lasni roha nasihat Tuhani tubuhan anak mahamu akan nasi tubuhan anak dokena tubuhan boru akan nasi tubuhan boru dokena tabang boru dah tidak ngandung atung lasrohir roha nami di haroromu nartikyon toropia kamu ber kami nungalong lasroha nami degatong aka ulau tadi bagasan sadaron di rupihamu saluk nak kerajaan emang boru nami
Molo tu songoni be baca Quran nami di hamuna raja nang buru nami tunglas maroh hamuna. Nuaik Roma hami lau manabi nabi amau mamul hamuna saluna raja nang buru nami. Permusik nami. Asa coro hami mandapun raja nang buru nami on. Cai-cai mata baik nama marhi itu tikira. Pai maju godang asadi. Dapat kami raja ni amang buru nami. Tahatan nama jadi narohani tulang hami mamang itu. Gabe oras. Amang pargol pargosi. Gabi, gabi. Ala nungasi kop sudi. Ulaon ni si Madua di Boru. Itahuay buwalin na di batu panohatan. Badi hami si tio-tio las padumu tu hasahatan. Panidon nami maulate. Ni dong aku tanami na tua-tua ni huta STM Rakom dohot pemerintah setempat laos di soma tomu na laos di soma liak nade na tua-tua baik ma musik na partos Ilya Bori Ijolong
tema amang dongas sa huta muna, dua di huta, STM. Dot pemerintah. Dot pemerintah setempat, mesok kami sa huna. Di haroro nami, di naong batunga homma amata ima opo wanto doli. Di selani molo kami siyan natutuni huta, apalagi di sektor tulu layon dengan nami mon dia di lorong sektor tulu doho opat. Jadi memang doho kami marlugun di roha di parnao ni layan namion ale adik pesongoni jadi kata kita tebak mak. Jadi mulai ate ma disu nami molohita na sa STM merasa kehilangan di berdua ni sarana dua-dua di STM ta sia sektor sada 23567. Jadi songono dia muamang suhu nami. Modo tumpe na songono naing perjoncong nami dihita na mardong sa huta. Oti dodohonon nami tuhamu. Modo songono pe perjoncong nami las marohani badam muna terluboy manang muna. Ra bodora dibilangi hodong asahutam ala di dialak kepartikian dan boyro nasida diulaun dinalaho parporhaton sanana dua-dua sang syakudata holani dodohonon nami amang dihamu suhud anak dohok boru nina dua-duon siak kami namar dong asahuta turut berduka cita dohami di parpora nina dua-dua tahun siang madawoton na dua-dua tahun hehe tasat luhna ngalo jana sida mangurupi hita diulos sadarion iya dikata wa itu nasida bye bajo musik na partos asai dawotok kami na dua-dua hutanam.
satu dan tua-tua di hutan. Dan tua-tua di hutan. Horas. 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 Nyoba percabaran antar pasat tami itu na tua-tua di hutan tulan. Orang sautan. Tina kamu tio binatu sasuratan. Bas tio nelas dawotom ma tuh hasatan. Dawotom ma. Tolu kali horas. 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 Jadi masih aturan kita Lingga Margana na adong di Hutarakom Dungaradi Hamidison. Mulai tema. Jadi amang permusik nami. Dan Roma nanti dapo syakutan nami. Beda mengedo godang penemun-nemunai. Molia tema di Tuhata, molia tema nang dihita saluna, dumobima dihamu na guru suhu di bagasan opason, silaban margana. Alani amang suhu nami, idok rohanami lihat kau majul tinggi dihami, asa mangaliat tami, asa anggiat lihat panggabean, lihat nang parhorasan, dihamu saluna marga silaban, tinadik ni opuang to si sarumatuon. Disyalani dina mangileti hamen non las disomma hu pasahat tami akahuti-huti ni inata. Gabi tulang gabi. So ngani mapangilon nami. Oleh ate. Amang permusik. Asa dia panggabean dia parorasan dina guru soton. Bain musik nau bartusi.
Boleh ada mah diang permusik nami di bagasan opason di nang rohami suku nitalun margalingga na adong di hutarakom alani amang suhu nami di bawah kami naking boraspir na hinuti-huti ni inata di bagasan opason anggia mamarite tayang nami tu mata na martua de bata dihamu saluna tinaring ni opuangto si sarumatuon say pirmaton di muna ariado borngin sa totong ma di gom-gom Tuhan upadua hali-hali masongon natan istutuan na madok asa pirin na harato pining momo harato tubu dihamu salu na pinoparni opuangto si sarumatuon pirmaton di muna ariado borngin Tuhan tadi batama totong nama nugu-nugu. Asa ngalaka sa totong ingot tamu Tuhan ta Yesus Kristus. Songonima hatasian hami di bagasan tikyon. Alay lumowi madi hamu pinoparni opuangto si sarumatuon. Lumowi ma diho Bapak Wanto Doto Oma Wanto. Hubereng kami do songodia pengorbanan muna di na manarihon orang tua monon na saling naon anggia ma say ditupak debatama kamu salu na pinoparni opuanto si sarumatuon asa boy hamu sadalan satahi sauluan di akka rencana dohot yakka na uporlu di ulaon parsar batuan ni nyon opuanton. Ang permusikan ini. Lain makodang sobai asal sobahami raja na dapat. dago do namar harto raja nami durut dohot ICQQ. Jadi mulai tema dia musuh nami di pinahumul tio batu asatan panuatan
Badi kami musik studio. Patapnya Tuhan Selatan. Songoni do diraja nestem diraja di hula-hula nami saluhna kami ngadok kemuliaan dulu Tuhan muna saluhna di sialah hari dia niru hamuna ima songon dapat ton songon si berdua nami ima di hari papurina atau makaraja nami tantang paros nami yang keraja nami bola Tuhan ido nagoi apalah soni di kita songoni maju hata sekali boru bere ibe bere. Jadi sobat matahari nama itu yang ada konon kami kritiu menna duhur kritiu menna lote sudiakah kata boda kata naudi sayunang mamahuga sayunang mamose apian nami marto ngani bagas bukuti kami mau lihat untuk saya sekarang pak mulai digunakan di pasar rohanami siang keluarga besar oparan ini opuanto silaban tu sude dengan tubuh nami raja ni guru nami songoni ale-ale songoni dengan sahuta STM raja ni dapat doang dengan tua-tua muda songoni muse mulai digunakan Sombong pasal rohanami Tuhamu sule hula-hula kami mulai siang hula-hula pangobus satu hula-hula parsial naposo mulai digulang ma katulang atau pundoni di pasal rohanami Tuhamu sule ala di pasal tamu Tuhami poda do akka pasu-pasu nauli anggiat ma akka rajanami ape mariato tua baranami tua tu persiapan nami tujuan niario asa songot tangyanguna karajanami sila jamur hami di badaningon ni natua tanamyon tua nana matong naso tua nana tua boru matong naso tua boru tu bistarna kadandana akapa punya tua dorong di pasikuraan dapat karejo akalu karejo akka sejamu kami pinamparna na poso kejuran ayo so ni majoro hata moliate di pasar rohanami tuamu saluhut na nalia nalolo moliate ma asal tiko main giringin tiko rata-rata sude akka pasu-pasu na binasa ni akka raja ni hula-hula sude apon nani mayato marto manijahu saya pasau toma amata debata baik marjula-jula menna jula-jula nai binai jauh-jauh hata pasu-pasu nauli na pinasa muna tuhani akan menjadi parkali muna apon nani mayato marto manijahu Amin Tuhan Dewata, amanah yang berbincang, juga Dioko, anak Tuhan Yesus Kristus Tuhan Matia, karya Yesus. Jangan kita berhubung ya,
Dalam pagiging nawalan ng kinakaluan sugo. Sa unang mga tumihan, so sa Pilipinas na sa bang pagkilimutin. Sa iba roh namin buho, holo sa pangabon, dalam holo kapusan namin. Napasigan tuhuro namin sa roli kasusudani buhan namin. Amen. Bertua mamate di dalam Tuhan. Doa kami ala jumul tapamutra dan kebahagiaan dan kebasta untuk dibuatkan ibadah menolong amanah dan kebahagiaan. Di surat di Paulus Timotius di Dr. Hatao, haposan ko Hatao, angko donganan na lohita ko kamatea, donganan na manang Tuhan Tuhan. Nunga mati Tuhan Yesus mo kompita, nunga percuri pada namul sama ini. Jalan juga bergahun Tuhan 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 akan bersih. Jalan nunga rapita mati bagi mati Tuhan Yesus Kristus. Alami postur harta, donganan na lohita bersih Tuhan Tuhan sungguh. Dalam bila Tuhan itu waktu tutu sorocol mahita baru di Indonesia ala di holong pargaro parkatoraso pardomas sakiteo uju marunmulu siap tomaton ala eso akan aposia hile narohaku ima pasik kompor pangapulio asa totok sonan rohata di balasan Tuhani jalan tapasahan sedia kapal soryonta dan ngolong Tuhani ay totok do ditatak pribata di pribata do jaminan patoronyonda tuganong agka na porsiya dina senaryon baru jumpa perjalanan minggu ni pembuat tuduri sudi agka kenangan na tinggal kenangan naruri rakto na klasta dagang nagulunan yung pangumay jalan mangulu pe omata ibadah seperti keno martabagan lama kakapakai naruri paraholi kamu asa mabite di jaluruna gawe tarap rohani omata uilu pililion ke jaluruna parkabatik keno ope katamunan kapasapok pinani di matangin namin Tok kamu di belasan kami pasok harta, video, hasil dalam roh atau pikiran, nanti akan dapat lukusiran dan kaya bersuhu satu harta mah menangan pada Tuhan. Alani kalau berkubi amat kami nomor dan barukin dia mesti Tuhan kama ini negara sesi malu dia bumi mah kordimu asa satu malalu jumpa mah lahir roha Tuhan kama madoa ini amin matangin mereka. Dengan berbeda. Amin. Itu tuh Pak. Agak dari kayu gimana saya? Hari ini kita nomor 105. Holong dorohan di debataku holong rohana ketong dia.
Ya. Dah, usah tu kepala. Iya. Putar langit. Kepala. Slow. Ngepas, ngepas. Takut tu, dia. Awas lele. Nang urang raba. Nang merong itu ketonga. Urang ini. 1, 2, 3. Nangis. 1, 2, 3. Tunggu. Mana bebe? Kurang sini. Iya. 1, 2, 3. Lagi. Orang lebih hana. 1, 2. Awas. Ini. Iya. Miring dong. Aku dia. Kak anong masoi. Yang urus may bebegang. Oke, angkat daw. Isi mo tali, matalisan. Halo. Kak, kuno dong, oi. Batasnya hanele. Tar kamu tuh siot. Halo. Silang. Batasnya hanele. Udah dikat. Nang batasnya hanele itu. Kamu. Nggak, behau nih dah. 1, 2, 3. Angkat. Tarik. Saya minum kita ini. Tarik kau. Tahan. Nangit. Kelar. Dulu. Tarik kami. Orang tu dia. Hah? Locon. Sonang mamodom hona mertuai. Namaradian sianulau ni. Nani ulamu di Hazol Maon. Jalan namang ihut hot surgo. Martangi yang mahita. Ali Tuhan Yesus si Pangulo kami, tangamu ang pasahaton namin waing dungan namin na tuon. Jumulok kulo kami maulihat itu ho marningo sudiding kan basam. Akan na pinatungom mutulungan namion tagad ding uluna. Tua sini rohamma ho pasahatami ibana. Ramoti, Uday, tugu-tugu mahami be, rodi sisorhokna. Asalam sadar rohanami mangihutok ko si Pangulo Jalasyo ko pami. Ang giat lambangulo kami di baga sa kaporsiyaw do pakirimon na sitong. Mga sahon pakokok muna badiyay na humoko pami. Hatam na sitongi rodi bagabagam na so olomubay mapatotok ko do mga ramoti daging doktor dinami. Tuhanguluan na saling-liling na. Naong pinaladem di hami di Banwagidya. Amen. Ale parluhutan silaban siya taro do parmudan dagingmu ikomulak may jolo gabetano. Ale Tuhan debata na manopaho. Dohot Tuhan Yesus Kristus dapat doa ko siya dosa. Dohot to di perbudian na majuho Tuhan nguluan na sorasuda ima mangaramoti orbut ni wakem. Pai maro ari parpudi. Takas do huboto na mangulo si Panguluaw. Jala ibana parpudi jongjong di atas orbuk. Jala ia malake hulik-hulikon. Jala malua au siya sibukon. Idaw kumade bata. Au sadiri matutumar nide ibana. Gabi hatu aku. Amin. Mared de mahita. Mared de hita sa nomor 370. Hehe domung se pamatakon siat tanomanon.
do kata Tuhan ta nama ulu prosedia ati temati gimana. Tangan kiri, tangan kiri. Tangan kiri, ayo, tangan kiri. Udah lempar lah. Anggap eh. Atong tapauzung ma martangi yang mahita mangido tangi yang alia manamina di beno gerja. Alia manamina di beno gerja. Saya berbagi dengan Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus dohot holong ni rohan de mata dohok parsoran itu ni perbudia ma madongani hamu saluhuna. Amen. Pinasahat mamadok hata mulai itu pay dua ni hasuto tuhita saluhuna na mangudur robak ke sabtu dengan nanon. Molate ma perjulo pasatami ma molati gurang tuhamuna amana tongdo ni hudian na rosen heta ke pesubul. Mengasih kok saluhuna cara pada daton saha tu nama naruh tu udian marsiti tihan itu hatta alani hamis sabona hasuhuton padok mula tegurang madi mamang tu hatta mata tonggal yang gogo doa hai pasod di hamuna marsiti tang yang munai margogo mahami seruk na pinokparna upanton lao madak ko sabi hata ni tu hatta nang pinasaha muna hata naron nami mula tegurang madi hamamang o yang tuita salu na akama nami hula-hula nami do akasisol pe mulai tegurang madihamu inang salu na hula-hula nami di do tau mangudur ko tu dia non imo opuan tu dolion atong doron nami selnai tung mulai tegurang maron nami tu hamu inang ama nami hula-hula nami butima molati Marina meta pinasa untuk penggali saya tutup. Edeta tuluran. Saya masih peda dona prosedung sa bela kara tu hasonangani.